Þessi keppni kom til í framhaldi af samstarfi Coke Light og Reykjavík Fashion Festival í fyrra þar sem við vorum með keppni innsetningu í kringum hátíðina í Listaháskóla Íslands. Og núna ákvaðum við að opna keppnina og hafa svona í rauninni hleypa öllum að af keppni að skila inn fullunni dressi og hérna sem fengi þá styrk til framleiðslu frá Coke Light. En það sem við höfum gert kannski svolítið öðruvísi en á Íslandi að við höfum nýtt okkur íslenska hönnun, sérst lokal, og reynt að vinna með þeim og styðja aðeins við íslenska hönnuna því hún er náttúrulega aldrei verið sterkari en áður og aldrei þurft á eins miklu stuðningi að halda. Þáttakan í keppninu var miklu, miklu betri en ég átti von á. Og hérna, ótrúlega flottar umsóknir og vel unnar, bara, þetta var rosalega flott. Það voru 39 mann sem sóttu og margir skiluðu inn nokkrum dressum, þannig að við vorum rosalega ánægð með þáttakana. Hönnuðirnir sendu inn rafrænt myndir af hönnunni sinni, útskýringar og hérna, við fórum yfir það. Það gekk vel að dæma, við vorum með ótrúlega mikið umsækjendum. Rosalega flott, bara þáttakan fór fram úr öllum vonum. Við vorum svona mjög fljóta að sigta út hvaða aðilar voru svona topp 10 og þá var bara mikil diskussjón umræða hverjir voru bestir og já, og svo komist við að vorum sammála þá aðila. Og þessi fjórir aðilar voru svo ólíkir, með svo ólíkar áherslur, hver á sinn hátt, bara allir voru svo flottir. Við gátum ekki valið þrjá. Þannig að við fengum sérstakt leyfi til að hafa fjóra aðila, en þeir voru allir bara svona unique á sinn hátt. Svo fór fram netkosning og í nokkra daga. Já, fyrir Trendnet að taka þátt í fatahönnunarkeppninni í samstarfi við Coke Light og Reykjavík Fashion Festival var bara virkilega skemmtilegt og skemmtilegt ferli. Og og náttúrulega sérstaklega af því að við fengum svo frábæra þátttöku. Það var virkilega gaman að sjá hversu margir faglærðir Íslendingar tóku þátt. Það sýnir kannski að svona keppni hefur kannski verið vantasamt og ég er náttúrulega bara virkilega vona að það verði bara árlegt því að það eru margir sem komast ekki í netkosninguna sem að eiga virkilega áttu alveg séns á að vera þar. Ég sá þetta Trendnet og ákvað að taka þátt af því að ég held þetta er gott tækifæri fyrir íslensku hönnuði. Það er ekki margt sem er í boði. Mér finnst hönnunarkeppni eins og Coke Light með alveg frábær og hjálpar ungum hönnuðum að koma sér á framfæri þannig að ég sé ekkert nema jákvætt við þessa keppni. Mér finnst svona keppni bara frábærar vegna þess að getur farið og sótt inn eigin draum í stað þess að bíða eftir að einhver finni þig. Ég sá Coke Light keppnina auglýsta á Trendnet og sá að þetta getur bara verið tækifæri til að kynna sjálf á mig og línuna mína. Hönnuðurinn sem að sigra þessa keppni, hann fær í raun að vera með sína hönnun í Hörpunni fyrir framan þar sem að Reykjavík Fashion Festival er haldið og svo fær hann verðlaunafé 250.000 krónur til framleiðslu á hönnuninni sinni frá Coke Light. Átvitið sem að ég sendi inn er partur af útskiptalínunni minni síðasta vor. Það er sem sagt byrjaði á rannsóknarvinnu og er mikið til unnið út frá mjúsu sem ég skapaði og moodboardi. Og sem sagt efnisvalið þetta er skyrta og buxur úr silki, kápa úr stjettflaueli. Innblásturinn af efnunum var sóttur í áferðir og svo þarna fór ég út í það að reyna að skapa meira sjónræna áferð með printinu sem ég bjó til. Ég myndi ráðleggja Hildi að nýta þetta tækifæri vel. Bæði hitta blaðamenn sem eru á staðanum, hitta fólk sem tengist þessum bransa, vera bara mjög öflug. Þetta var rosa flott hönnun hjá henni, alveg bara á heimsmælikvarða, myndi ég segja. Þannig að bara nýta tækifærið,
nota þetta á CV-i sitt, nýta tengsl, þú veist, hún með kók og trendnet, social media sem skapast í kringum þetta, nýta þetta bara eins vel og hægt.